أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Touba Misiriba jamaami bee lajelen fo. Karamoxo ani lamelikela bee lajelen. Ala kan be sababa ma, Ala kan kuna jiya, Ala ka hamina ko noxoya. Ya Rabbi. Ala ka sini kene di annawma. An be temeni an ga wala hadaye seli sunnaw. Seli fardaw an yolu fo ko ba farda 14. An be seli sunnaw de la sisan, sunna 18. Wa sigi temene na an ye an sera duruna ma. Bon, a bena ta woronan de la bi seli sunnaw. Muqaddima al-Izziya kono. A ko as-sadisatu, seli sunna worona, ila tasi'ati, ka ta bila konontona ma. Donc, a bena olu fo ko dada ɲogon kan. Worona woyi al-julusul awwalu, sigili folo. Fima, fenna, fihi julusani, ni sigili fila be o la. O kuma, seli o seli, ni sigili fila be a la. O ye o kuma seli min ye arakan saba walima arakan naani. Fitiri, selifana, lazara ani safo. Ya, donc, sigili fila be o la. O kuma i be sigili folo min ke, sigili ɲere gwansa de, o ye sunna ye. Amma seli min, aywa, sigili fila te a la, komi sogoma, walima n'i be ka seli surunya. Kuma o ye sigi ko kelen. Sigili fila be min na, o de ko do sigili folo, ni arakan fila seli, i be sigi ka tahiya kala. I file sigili min yɛrɛ ke de, o sigili yɛrɛ jaati, o ye sunna ye. Wa tashahudu ani tahiya fana ye, wa tashahudu al awwalu ani tahiya folo. Ani tahiya folo. O fana ye sunna ye. O kuma, wa thani ani tahiya filanan fana, o fana ye a dama sunna ye. Ma tahiya kelen be min na o, tahiya fila be min na o, a kɛra fɛn fɛn ye, a bɛɛ lajɛlen ye a damata sunna de. Kuma i filɛ sigili min kɛ ka furancɛ min kɛ ka tahiya kala, o sigili fana de ye sunna ye. Voilà. Salamu bilali, an ko o ye wajibi ye. O kuma i bɛ furancɛ min bila, i bɛ furancɛ min sigi salamu bilali la, o furancɛ sigili, o ye wajibi ye. O kuma tahiya, ale ye sunna ye. O kuma i bɛ furancɛ min kɛ tahiya kalannen na sigilen, o furancɛ sigili, o ye sunna ye. Wa hakaza. A ko bi lafzi, ni lafzu ye alwaridi, ni o nana fihi tahiya la. O kuma tahiya a nana focogo saba ɲɔgɔnna la. Wa focogo kelen bɛ yen nɔ, Alimami Maliki y'o de ta. Ayiwa, Abulayi bun Umara, ale ye, Umara bun al-Khattab, ale ye hadisa min mafila ka tahiya fo o la, Alimami Maliki ye o de ta. Ma k'i ka a ko ni o lafuzu ye, o fana ye sunna ye. Dɔw ko ayi, k'a kɛ ni o lafuzu ye, o ye mustahabu de ye. Tahiya yɛrɛ kɔni kalanni, o ye sunna ye. Mais ka nin lafuzu in kɛrɛkɛrɛ ka nin fɔ, ayiwa, a bɛ an ka fiqh kitabu dɔ kɔnɔ k'o ye sunna ye, a bɛ dɔw kɔnɔ k'o ye mustahabu ye. Naam. Wa huwa, ko tahiya, o de filɛ nin ye. التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات الصلوات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nin de tahiya ye. Ma ka nin kalan, i bɛ sigili min kɛ, i bɛ nin fɔ, o ye sunna ye. A kɔrɔ ye jumɛn ye? Attahiyatu lillahi, foliw bɛ Ala ye. Azzakiyatu lillahi, kumakan sinimanw, olu bɛ Ala ye. At-tayyibatu salawatu farda, at-tayyibatu, fɛn sinimanw, baara sinimanw, walima kuma sinimanw. As-salawatu, farda seliw, lillahi, olu bɛɛ lajɛlen bɛ Ala de ye. Assalamu alayka, kisi bɛ e kan. Ayyuhan nabiyyu, nabi ɲuman in de ko don. E nabi ɲuman bɛ ko don, n'o ye Ala kira ye. Wa rahmatullahi, ani Ala ka hinɛ bɛ i kan. Wa barakatuhu, a n'a ka hɛrɛ caman. Assalamu alayna, kisi be an melekaw fana kan, wa ala ibadillahi salihina, ani Alla ka jon ɲumanw bɛɛ lajɛlen. Ani Alla ka jon, as-salihina, n'o le ye jon ɲumanw ye. Ashhadu an la ilaha illa Allah, n bɛ seedeya k'a fɔ ma si tɛ fo Ala. Wahdahu, a kelen pewu don. La sharika lahu, jɛɲɔgɔn tɛ a la. Wa ashhadu anna Muhammadan, n bɛ seedeya k'a fɔ Muhammadu abduhu, Ala ka jɔn don, wa rasuluhu, a ka kira don. Kuma, nin de ye tahiya ye, nin de y'a kɔrɔ ye. Dɔw ko, Ala kira sallallahu alaihi wasallam, a ka sana yɛrɛ, a ye Allah subhanahu wa ta'ala fo, Ala y'a jaabi, mɛlɛkɛw fana y'a jaabi. O kuma, k'o de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ tahiya ye, k'o di an ma. Nin ye. O kuma, nin kalanni seli la, o ye sunna ye. Ni Ala sɔnna, n'an tilala, an bɛna a kɛ a damana message ye. Ayiwa, pour que lamɛnnikɛlaw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ. Al-ashiratu, 10nan, sunna 10nan, as-salatu, o ye seli ye, ala nabiyyi, Ala kira kan, sallallahu alaihi wasallam, nɛɛma ni kisi bɛ a kan. Ka sɔli kɛ Ala kira kan, o fana ye, ayiwa, sunna ye. Mais o bɛ kɛ fi tashahhudil akhiri, tahiya laban na. O kuma kɔrɔ, n'i bɛ sigili ko laban, i bɛ fɛ ka salamu bila sigili min na, o de ko don. Hari n'a y'a sɔrɔ sigili kelen don walima sigili fila don, i bɛ fɛ ka salamu bila sigili min na, o kuma n'i ye tahiya kalan, o ye sunna ye. I bɛ sɔli kɛ Ala kira kan, o fana y'a damata sunna ye. I y'a faamu? O kuma sɔli min don, i k'a kɛ salatul ibrahimiya ye, o de ka ɲi. Kuma o lafuzu ye jumɛn ye, o de filɛ. Salatu, ale siga de filɛ nin ye. Wa hiya, salatu ni, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ma nin de ye salatul ibrahimiya ye, nin de bɛ kalan tahiya kɔfɛ. اللهم, Ala, صل على محمد, e ka nɛɛma jigi Muhammadu kan, وعلى آل محمد, ani Muhammadu ka somɔgɔw kan. كما صليت على إبراهيم, i n'a fɔ i ye hɛrɛ jigi Ibrahima, i ye sɔli kɛ Ibrahima kan cogo min na. وعلى آل إبراهيم, ani Ibrahima ka somɔgɔw kan. وبارك على محمد, e ka hɛrɛ jigi Muhammadu kan. وعلى آل إبراهيم، وعلى آل محمد, ani Muhammadu ka somɔgɔw kan. كما باركت, i n'a fɔ i ye hɛrɛ jigi cogo min na, على إبراهيم, Ibrahima kan, وعلى آل إبراهيم, ani Ibrahima ka somɔgɔw kan, في العالمين, a ka waati mɔgɔw la, إنك, e Ala, حميد, masa tanuen de e ye, مجيد, masaba de e ye. Ma nin de salatul ibrahimiya ye. 11, sunna 11nan, قول سمع الله لمن حمده. O ye سمع الله لمن حمده fɔli ye, للإمام, alimami ye, والفذ, ani maa kelen. Ni i ye alimami de ye, i wulitɔla ka bɔ kumuri kumina na, i b'a fɔ سمع الله لمن حمده, o ye sunna ye. Walima ni kelen bɛ ka seli yɛrɛ fana, o ka سمع الله لمن حمده fɔ, o ye sunna ye. Donc, alimami kɔmɔgɔ, سمع الله لمن حمده tɛ ale ta ye. Ni ye alimami kɔmɔgɔ de ye, o kuma e ta ye ربنا ولك الحمد de ye. سمع الله لمن حمده kɔni, alimami de b'o fɔ, walima i kelen de bɛ ka seli. Ma ale fana ye sunna ye. 12, sunna 12nan, و13, ani 13nan, الرد, o ye salamu segini ye, على الإمام, alimami kan, والرد, ani salamu segili, على من, maa kan, على يساره, n'o bɛ a numanyanfan fɛ. O kuma an ko, n'a y'a sɔrɔ alimami bɛ ɲɛfɛ, e ye kɔmɔgɔ de ye, alimami bɛ ɲɛfɛ, o kuma seli farida salamu, o bɛ bila i kiniyanfan fɛ. I bɛ sɔrɔ ka salamu bila alimami na i ɲɛfɛ. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ b'i numanyanfan fɛ, i bɛ salamu segin o tigilamɔgɔ la. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen, a banna. Ma alimami kɔmɔgɔ, ale yɔrɔ dɔ la a bɛ salamu fila de bila, yɔrɔ dɔ la a bɛ salamu saba bila. N'a y'a sɔrɔ a bɛ kɛ salamu fila ye, n'a y'a sɔrɔ alimami bɛ i ɲɛfɛ, mɔgɔ tɛ i numanyanfan fɛ. I y'a faamu? O kuma i bɛ seli salamu bila ka salamu segin alimami kan. O kuma o ye fila ye. Walima n'a y'a sɔrɔ aw mɔgɔ fila de bɛ ka seli, o kuma e bɛ taa alimami kiniyanfan fɛ. O kuma i mana seli salamu bila i kini fɛ, i bɛ sɔrɔ ka salamu bila alimami na i numanyanfan fɛ. Wa a be ga salamu saba ye na ya soro alimame ɲefe, aw be kofe, wa moxo be e numa yan fan fe. O kuma seli salamu bi ta kini fe, i be salamu bila alimami na, i be tila ka salamu bila ma bi kini yan fan na. Wa hakada. Amma alimami koni, o ta ye salamu kelen pewu de. Ni kelen be ka seli fana, o ye salamu kelen pewu de. Naam. A ko, الرابعة عشرة, suna 14na. الجهر, o ye bangeli ye, بتسليمة التحليل, ni foninin ka salamu bila ye, فقط, o kelen pewu. O kuma, i ka fo, "Assalamu alaikum," i ka fo ka bange. O ye sunna ye. Mais o ye cɛ ka hakɛ, muso b'a gundo de. I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na, muso kɔni ka seli fɛn bɛɛ bɛ gundo de. Hari kelen tɛ bange. Muso b'a bɛɛ fɔ a da jukɔrɔ de. Ma nin ye cɛ de ka hakɛ. Ma taslimatu tahlil de ko don. I bɛ bɔ seli la ni salamu min ye, o de bangeli ye sunna ye. Amma salamu tɔ, i bɛ salamu min bila alimami na, walima i bɛ min bila maa min b'i numan fan fɛ, o bangeli, o tɛ sunna ye. O bangeli tɛ sunna ye. الخامسة عشرة, sunna 15na, الإنصات, o ye dadini ye, للإمام, alimami ye, فيما, fen na, يجهر فيه, ni kalan bɛ bange o la. Ma yɔrɔ o yɔrɔ ni alimami bɛ kalan bange, a sunna do e ka i dadi, i k'a lamɛn, i kana foyi kalan. Ma i ka dɔ kalan yen nɔ, o bɛ kɛ fɛn kɔne. I y'a faamu, alimami bɛ kalan bange yɔrɔ min na, e fana ka kalan kɛ yen nɔ, o kɔne do. Kono hari n'a y'a sɔrɔ i tulo t'a la, hari n'a y'a sɔrɔ i tulo t'a la, i b'i dadi ka alimami lamɛn. Yɔrɔ minnu na sa n'a bɛ kalan gundo, o kuma i kan ka min kɛ, o kiri bɛ na ɲɛfɛ. السادسة عشرة, sunna 16na, السترة, o ye sutura ye, للإمام, alimami ɲɛ, والفذ, ani maa kelen. Kuma ni i ye alimami de ye, i dun bɛ yɔrɔ la, i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ni yan ye maaw tɛmɛsira ye. Hakili sigi ti i bolo a yɔrɔ tɛmɛli n'a tɛmɛlibaliya la, kuma sunna don i ka fɛn dɔ bila i ɲɛ. I ka fɛn dɔ bila i ɲɛ, fɛn min janya, ayiwa, a bɛ mɛtiri tilancɛ bɔ jateminɛ la, takriban, a bɛ mɛtiri tilancɛ bɔ. A kumaya o ka, awa, bolodenkɔni kumaba, a kumaya k'o bɔ. Kuma i b'a jɔ, a tɛ da. Bon, n'i ye alimami walima i kelen bɛ ka seli. Amma n'a y'a sɔrɔ, ayiwa, aw bɛ ka seli jama la, o kuma alimami, a ɲininen don alimami de fɛ, alimami ka sutura bila a ɲɛ. Aw minnu bɛ kɔfɛ, a ma ɲini aw fɛ, aw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ aw ka sutura bila aw fana ɲɛ. Ayi, alimami ye aw ka sutura ye. Ma alimami ye aw ka sutura ye, alimami de bɛ fɛn dɔ bila a ɲɛfɛ. Ma tɛmɛbaaw na tɛmɛ o kɔfɛ la. Naam. ويأثم المار, a ko tɛmɛbaa bɛ junubu sɔrɔ. بين يدي المصلي, selibaa ɲɛfɛ. إن كان له مندوحة, n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ fɛrɛlen bɛ a bolo. Nin bɛ ka seli. Bon, a ma sutura bila ɲɛ, c'est vrai, mais e bɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ nɔgɔya la, k'a sɔrɔ i ma tɛmɛ nin ɲɛfɛ. I ɲɛ to ka tɛmɛ a ɲɛfɛ. I ka seli tiɲɛna. A tɔgɔ, i bɛ junubu sɔrɔ. I bɛ junubu sɔrɔ. I bɛ junubu sɔrɔ. N m'a fɔ n'a sɔrɔ tɛmɛ wɛrɛ tɛ, tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ tɛ. Ale kɔni nan'i jɔ maaw ɲɛ ka seli. N'i sera ka sabali k'a makɔnɔ, o de ka ɲi. Nka n'i tɛmɛna a ɲɛfɛ, ale de bɛ junubu sɔrɔ. I y'a faamu? Voilà, donc ale selikɛla de bɛ junubu sɔrɔ. Mais zena n'a y'a sɔrɔ a ye sutura bila a ɲɛ, o bɛɛ n'a ta o ta, e de tilala ka tɛmɛ sutura in ɲɛfɛ k'a ka seli ɲɛkɔrɔma tigɛ. O kuma junubu bɛ bɛɛ la dɛ. A junubu b'i la. Naam. السابعة عشرة, sunna 17nan. الزائد, o ye jidili ye, على ما, fɛn kan, يسع السلام, n'o bɛ salamun bɔ. Sigili furancɛ min bɛ salamun bɔ, o ye wajibi ye. Mais min bɛ fara o kan, من الجلوس الثاني, kabini sigiko filanan na, o kuma sigiko furancɛ min bɛ salamun bɔ, an ko o ye wajibi ye. I b'a fɔ assalamu alaikum furancɛ min na, o furancɛ sigilen ye wajibi ye. N'a bɔr'o la, min bɛ fara o kan, Tahiya kalan français, i be o min ke sigila. Ani awa soli kele Ala kira ka, i be français min ke o sigila, o yi sunna yi. Ma joli ani sigili, pour que ka noxoye i ma doron, i be jo ka fen min fo, fota mana ke wajibi ye, i be français min ko o jole, i be français min ke joli la ko a fo, o joli fana be ke wajibi ye. Fen min foli kalam, awa, kalami mana ke sunna yi, ka jo, i be français min jo o la, o be ke sunna yi. Wala, donc sigili fana be o hukumu kelen de kono. I y'a faamu? Komi salamu bila ye wajibi ye, o kuma i be français min ke i sigile ka salamu bila, o ye wajibi ye. Tahiya ani soli Ala kira kan, o ye sunna ye. O kuma i be sigili min ke o fana la, o ye sunna ye. Wa hakada. 18, 18na ani laban, الزائد, o ye jidili ye, على مقدار الطمأنينة, basigi hake kan. An go tumaninatu ye wajibi ye. I ka basigi, ni i kumberi ku mine, kana girin ka wuli, fi ka basigi. I ka reposer kosobe kosobe. Ni tenturu, i kana girin ka wuli, i ka jo folo, fi ka reposer. I y'a faamu? O ye wajibi, an y'o fo seli fardaw ra ka tɛmɛ. Bon, mais sisan, i be min fara o kan sa, o ye sunna ye. Komi jateminɛ la, n'a y'a sɔrɔ subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, o foli siɲɛ saba français, i be se ka pause o la, o kuma i n'a fo siɲɛ duuru walima siɲɛ 10. I be français min kɛ o la dɛ, o français in kɛli, o ye, ayiwa, sunna ye. Walima n'a y'a sɔrɔ jateminɛ la, i be se ka sabati 5 secondes. 5 secondes, basigi be se ka kɛ o kɔnɔ. O kuma ka mɛn fo 10 secondes walima 15 secondes, o kuma i filɛ o min fara a kan. I filɛ min fara a kan dɛ, o ye sunna ye. I filɛ français min fara a kan, o français, o ye sunna ye. O de ko dɔ. Ala k'a faamu cogo ɲuman di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Ma nin de kun ye seli sunna 18 ye. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'a faamu cogo ɲuman di an n'aw bɛɛ lajɛlen ma. السادسة, sunnan tumundi, إلى التاسعة, kata kabundi ŋa, الجلوس الأول, kene taxe hana ŋa, فيما hundi فيه جلوسان, taxu hilli ga wo kendi. والتشهد الأول, aro tahiya hana. والثاني, aro tahiya hillandi. باللفظ الوارد, ti lafzu be ga di فيه tahiyandi. Ken ŋa ni Umar bin Khattabi, aywa, riwaya ŋa. وهو التحيات لله, kelima xantandu ŋo Alla da, الزاكيات لله, kelima senu ŋo Alla da. الطيبات, ho sennu, الصلوات, farran sallu, لله, su Alla da. السلام عليك, kisen ŋo an ken kamma, أيها النبي, ke annabi yimme, ورحمة الله, aro Alla hinne, وبركاته, ara xiri gabu. السلام علينا, kisen ŋo ku kamma, وعلى عباد الله الصالحين, aro Alla komo suru su kamma. أشهد أن لا إله إلا الله, ŋo sere nanti kamane sunta ma kanta Allah, وحده, a bane kulipe, لا شريك له, kapale mantai. وأشهد أن محمدا, ŋo sere nanti Muhammadu, عبده, Alla kome ɲi ni, ورسوله, a fare ɲi ni. Kani, aywa, tahiya ŋa. العاشرة, sunnan tamundi. الصلاة على النبي, keni maxan sallen ŋa faren kamma, صلى الله عليه وسلم. في التشهد الأخير, tahiya lagareni. A wuri nango salamu ŋa la taxe beri. Ken ŋa na tahiyan xara, an ŋo maxan sallen ɲaana faren kamma, صلى الله عليه وسلم. Keni sunna. وهي, maxan salle ke, اللهم صل, ke ɲi ni ke. Alla neema njidi, على محمد, Muhammadu kamma. وعلى آل محمد, aro Muhammadu dungonun kamma. كما صليت, xo an ga ra neema njidi moxo be, على إبراهيم, Ibrahima kamma, وعلى آل إبراهيم, aro Ibrahima dungonun kamma. وبارك, an ga ra xeeri njidi, على محمد, Muhammadu kamma, وعلى آل محمد, aro Muhammadu dungonun kamma. كما باركت, xo an ga ra xeeri njidi moxo be, على إبراهيم, Ibrahima kamma, وعلى آل إبراهيم, aro Ibrahima dungonun kamma. في العالمين, a waxatin serundi, إنك, anke Alla, حميد, tige tungana ŋa, مجيد, tunga xorena ŋa. 11, sunnan 11ndi, قول سمع الله لمن حمده. Keni سمع الله لمن حمده konnen ŋa, للإمام, almamin da, والفذ, aro banan sallana. 12, 12ndi, و13, aro 13ndi. الرد, keni salamun saganden ŋa, على الإمام, almamin kamma, والرد, aro salamun sagande, على من, sere kamma, يساره, ken ga woro a nogen banŋe. الرابعة عشرة, sunnan 14ndi, الجهر, ken ni bange ŋa, بتسليمة التحليل, ti wasandinden salamu, a wure salli ɲime salamu, فقط, ken bane kulipe. Na kute ke bangandi, ken ti sunne. الخامسة عشرة, sunnan 15ndi, الإنصات, ken ni kure ŋa, للإمام, alimamin da, فيما, hondi, يجهر فيها, ga wo xaranŋen bangandini ken di, a na alimamin direnŋa. السادسة عشرة, sunnan 16ndi, السترة, ken ni sutura ŋa, للإمام, alimamin da, والفذ, a ro banan sallana. ويأثم المار, dangana ŋo junubu kitana, بين يدي المصلي, sallana n kane, إذا كان له مندوحة, nay yurbe ga wara, a wure nay noqu hesente ga wa maxa ga ro dangini no, na a kane ki toxono. السابعة عشرة, 17ndi, الزائد, ken ni jidaren ŋa, على ما, hon kamma, يسع السلام, ken ga wo salamun bakka. An go taxu ke be ɲaana salamun ŋa, ken ni wajibi ŋa. Hime ga na sige ken kamma, ken ni sunna yi. من الجلوس الثاني, gille taxe hillandi ŋa. الثامنة عشرة, sunnan 18ndi, a ro lagare. الزائد, ken ni jidaren ŋa, على مقدار الطمأنينة, maxa fagen pakken kamma. Arna fa moxo sirin kino a su kamanten ŋa. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم. التحيات لله، الزاكيات لله، الطيبات الصلوات لله، السلام أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.